Kuv thaij video. No los. Quas nrog lub xyoo laus mus, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj txaus siab. Kom ntsej tsis hnov txawm tsis muag tsis pom txaus siab, yuav lwm txog tus txiv cov vij. Sub tog siv sub ntsha, vij sub dub siv sub nroog, vij sub laus ntsej siv sub laus muag. Cov vij tuag ntsis nta siv tuag ntsis hmuv, vij tuag ntsis nta siv tuag ntsis phom, vij tuag tsis sub tawg siv tuag tsis sub ntsha, vij tuag tsis sub dub siv tuag tsis sub nroog txawm siab, vij tuag tsis sov mus siv tuag tsis sov mus txawm siab, cov vij sub tawg siv sub ntsha, vij sub dub siv sub nroog, vij sub laus ntsej siv sub laus muag. Cuaj ceg vij ceg siv quas nrog lub xyoo laus mus xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj txawm siab. Qab zeg hauv zos txawm siab, Thoj cuab txawm siab, Lis cuab, Vaj cuab, Hawj cuab txawm siab, Lauj cuab txawm siab. Tej no txawm siab, luag cuaj ceg vij mas kom tsis pub aiv txawm siab, yim ceg swv tsis pub nias txawm siab, cuaj ceg vij txawm siab quas nrog lub xyoo laus mus, yim ceg swv tsawv ces quas nrog lub xyoo mus, zaum no txawm siab kom sawv daws txawm siab. Xyoo tshiab tawm tuaj, cuaj ceg vij mas tsis pub aiv, yim ceg swv tsis pub nias txawm siab, cov vij sub tawg siv sub ntsha, vij sub dub siv sub nroog, vij sub laus ntsej siv sub laus muag txawm siab, tus vij tuag nruab zoo siv tuag nruab tsuag, vij tuag ya kev siv tuag ya dua, vij tuag ntsis nta siv tuag ntsis hmuv, vij tuag ntsis nta siv tuag ntsis phom, vij tuag tsheb tsuj siv tuag cav luam, tus vij tuag hoob pob siv tuag mov tev. Tus vij tuag ntoo ntau tus siv tuag ntoo tua, tus vij tuag tsheb tsuj siv tuag cav luam, vij tuag tsis sub tawg siv tuag tsis sub ntsha, vij tuag tsis sub dub siv tuag tsis sub nroog txawm siab. Cuaj ceg vij yim ceg swv txawm siab, quas nrog lub xyoo laus mus xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj txawm siab. Tej no txawm siab, Thoj cuab xyoob ib txoog ntoo ib plob nqaij ib daig taw ib plob txawm siab, tej no luag Hawj cuab Lis cuab, Vaj cuab Lauj cuab txawm siab, tej no txawm siab. Luag ntsej kom tsis hnov txawm tsis muag tsis pub pom txawm siab, cuaj ceg vij txawm siab, yim ceg swv txawm siab, quas nrog lub xyoo laus mus, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj txawm siab, tej no txawm cuaj ceg vij yim ceg swv, tej no thiaj tsis pub aiv, yim ceg swv tsis pub nias. Luag ua qoov ua loo ncig tom ncig pem txawm siab, mus kaj mus huv txawm siab, cuaj ceg vij mus laj fab tsis nqhav, sab mob mus thoob fab tsis nqhav tshab ntsaj, tej no cuaj ceg vij yim ceg swv txawm siab, quas nrog lub xyoo laus mus xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj txawm siab, tej no txawm siab luag mus laj fab ces tsis raug plaub thoob fab tsis raug ntug, laj fab tsis raug xav thoob fab tsis raug lug, laj fab tsis nqhav sub tawg thoob fab tsis nqhav sub ntsha txawm siab, cuaj ceg vij ceg swv txawm siab, quas nrog lub xyoo laus mus txawm siab, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj txawm siab. Luag qab zeg hauv zos txawm siab, xyoob txog tej no txawm siab, cuaj ceg vij tsis pub aiv txawm siab, yim ceg swv tsis pub nias, cuaj ceg vij quas nrog lub xyoo laus mus, yim ceg swv quas nrog lub xyoo laus mus, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj txawm siab, cuaj ceg vij mas tsis pub aiv, yim ceg swv tsis pub nias txawm siab, zaum no txawm siab, quas cuaj ceg vij yim ceg swv txawm siab, nrog lub xyoo laus mus, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj txawm siab. Cuaj ceg vij mas tsis aiv, yim ceg swv tsis pub nias txawm siab, quas nrog lub xyoo laus mus txawm siab.